Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 6 tarík Me 2026, Buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Rohingya koumor zindigittú azab iín hoóñtte fúraibou dé, ze azabe e Rohingya koumoré tobah gorí felaiyé. Arekbar bodda kotolor azab arekkán aái foóñiccé gái. Goto hailla házoinna Bangladecór muhajiri Rohingya kemp Kutufalong, kemp 7 adde kemp 8or mazé Kefaitulla Abdul Halimoré kotol goijjé motorsaikel loi. Tará tinzon ek zagattú arek zagat zadde thaimor mazé kotol goróiya kúni ókkol luwai accíl, foóila guli solaiyé motorsaikel soladde hítare, hé durot íte fori giyé goi, duñr diyé zan basai. Arek motto Kefaitulla Abdul Halimoré monca mutabek guli mari félai diyé, yárbaade suri maijjé. Hé tunot Muhammadulla, Muhammad Nur duizon sáñti accíl dé híin zohóm óiye, Kefaitulla intikal ói giyé goi. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Híba age ki accíl, ehón ki gorér, ehón honnúa, yar age honnúa accíl, iín beggúlun, tamam Rohingya beggúlune zane. Yárbaade yó mamela híanor mutallek beci dhoilla hóbor ókkol niyóille dé asé. Beggúlun boni boinna banaiya hóbor, zattú zendilla lager héndilla manúic di banar ar kissúye. Hákikot hókkoré cufaibólla age bari óiya nóiya hóbor falai der. Rohingyar somajor mazé híin honó noiya ham noó, hámicar dhoilla furan ham lagatar gorí aiyér dé héndilla. Hodún maincé zinda asé dé motorsaikel soloiyattú Abdul Halim Kefaitullar hálotoré fusár loiyé, juab diyar mazé nó siné dé híanoré hoiyé. Ar hodún Bangladecór kissú midiyar mazé kotol goróiya manúic ín hon guruf loi taallukat dé yíanoré yó kissú kissú hoiyé dé asé. Beggúlun otukkúnot kiliyar óibo zetúnot Bangladecór gormen ehón soladde opereconot fura katel honnúa ar hon gurufór manúic dé hían zodi hákikot tahkik goríyaré sobut ane dé óile, zodi no ane dé óile hé durot fúrai giyé goi. Rohingyar mootor hísab kitab Bangladecór mazé hé dur. Yián ekkán mamela noó, yar age házar házar héndilla óiye. Mogor ehón óibo dé hían ki Rohingyalla hottór nuksani. Foóila cúrur mazé mamela yiánor fisóttu hámaka dui gurufór mamela ín ek gurufe arek guruforé honóttot no cúçibou. Yiánor mazé masum ókkol duk faibou, nuksan óibou, ar duniyar muúntu bodda arókkan bodnam ziyánoré loiyaré Rohingyaré noforot goríbolla dec duniyaiye, hás gorí Bangladece arókkan mouka gorí diyé. Hétolla e Rohingya koumor matár uottú e azab iín, koumi namor inkilabor guruf iíne aijja Rohingya koumoré hoddúrot foóñsai diyé, ziyánor honó thíkana uijjón nái. Nokcó duniyattú mithi zaibolla Arkanor Rohingya koumor ebbe korib foóñiccé goi. Rohingya koume fottí inkilabi dhaáiyolla bóliyaré bicí bicí kurbani diyé. Ahéri 10 bosór, 20 bosór, 40 bosór héndilla diyé laásottú. E inkilabi koumi dhaái iíne sirif dúk adde gobdari goijjé dé, koume nizor hók wofadarir mazé ada goijjé. Tamam Rohingya bái boin ek sekenolla Allaye diyé dé akóle sólim loiyaré báfi só, zorur buzónot aibóu. Yárbaade arókkan zoruri hóbor, goto hailla Arkanot asé dé zalem nazi Mog bagir sordar Thumen Engeliyaré uggúa Indiyar bodda Rohingya koumor ducmon diplomator reportar hoi mochóhur Mogor roór uggúa mustokil reportar zibár nam Raju Bhattacharya. Híte zalemor sordar Thumen Engattú hodún hotábattára fusár loiyé ehón soledde hálotor uore. Foóila ehón Mog bagir hálot hoddúr Arkanor mazé, yárbaade foçosi decór totallukator uore. Iín beggúlun gorónor bodda ekkán moksód asé Mog bagi adde Indiyar dormiyanor moksódor uore. Foóila cúrut fusár loiyé dé Mog bagi hoóñtte boinné, ki usúlor uore boinné, juab diyé dé Aikkafor yunibasitir mazé uggúa Mogor fua 2009 mazé cúru goijjé, 3 bosór laiggé mehénnotor mazé, yárbaade amólot aiccé, kamiyab óiye. héñtte Rohingya musolmano mocowarat accíl, ar zeéñtte 2012-or mamela óiye, héñtte musolman loi Mok loi alok ói giyé goi, yar baade 2017-or mosala óiye, iínoré hoiyé. Yar baade military council loi milibar honó ittifak óibar héndilla sóuc asé né, ziyánor juwab mazé zodi military council e dabau dháli zobordosí goráito saádde óile honóttot noóibo, yiánoré hoiyé. Yárfore military council e ooror háwaiye hámla goríyaré nuksan gorédde, iíno jari rakíle honóttot noóibo hoiyé. Yar baade Bangladec loi taallukat hoddúr asé, yiánor mutallek fusár loiyé. Bangladecor hókumot loi hotábattára hoibálla toiyar asé, ar bordaror bizinesoré kúlibálla toiyar asé, ar ziín Rohingya ókkol asé, hás gorí Bangladecót, iínor wafesir mamelar uore foóila Arkanor Mogor hókumotoré Bangladecor hókumotottú toslim gorí mani luwa foribó de yiánoré hoiyé. Yar baade Indiaye Kalaidhaing zibá invest goijjé, ibár mutalleko behétor ham goijjé Indiaye, iínoré hoiyé. Aró bicí hotá hoiyé de asé, mogor Rohingyar politician ókkolottu, Rohingyar inkilabi manúic ókkolottu buzá foredde hokkán main main point, héçe bútore ekkán Bormar loi ze honó woktot agreement óit fare, yar baade India Mogor fúañti sáñt ar Bangladec loi ehón ziín soler hálot Mog bage banaitó sar, iínor uore iín beggúlun óilde Rohingyalla bóli bodda uggúa keñçar dhebal. Hétolla hás gorí honnót hondila hálot ór, iínor uore Rohingya nái, Rohingya duniyait Rohingya ókkol. Hétolla ducmone hálot buziyaré Arkanoré Mogor dec banaibálla bóliyaré monsuba ibá sairó dhákottú toiyar gorí féler. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón Bangladecór muhajirine Rohingya kemot Rohingya ókkol asé de, hítaralla sairó dhákottú pabonti diyaré kemor bútore aman cánti aníballa bóli hoi Bangladecór Home Minister Salauddin Ahmod ar Bangladecór 16 foijjonto ministry loi Rohingyar hálotoré, kemor hálotoré kontrol goríballa banaiyé de híbar amolor mazé ziín Rohingya ókkol kemor barkúle zadde asé, hítararé armi di, yar baade kemor bútore armi diyaré aman cánti goríballa monsuba banaiyé de híyan cúru óiye. 21 zon Rohingya ókkol ziín kemor barkúle ham goittó niyóille de hítararé armiye operecon soraiyaré goto hailla takriban ítararé gireftar goijjé Miracá armir cekottú. Ar ehón foijjonto hítara kemottú Bandorbon zadde héndilla rastattú. Yar baade ítararé talac goijjé, cek goijjé. Hítara ekarar goijjé de Rohingya ókkol kemottú zadde híyan. Yar baade yó armiye Bandorbon elakattú yó aró bicí taralla tahkik goijjé. Ehón foijjonto ítarar uore kanuni karwai gorí fulicor hátor mazé gosái dibou. Yar baade taralla ziyán ówa forer híyan óibou. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón hás gorí e Rohingyar fisali asé de ducmon, e zalem nazi Mog bagir midiya óiti ar duniya bórot hás gorí Indiyar RAW, ehóno Bangladecór mazé házar házar Rohingyar fisali intelligence ókkol asé. Iín lagatar Rohingya ókkolóre duniyar nokcáttu fúrai dibar endilla program loi éçe bútore kessú Rohingya ókkolóre yó estemal goré, ziín ódode Rohingyar katel gobdar ókkol inkilabor dhaáiyor nam loi Bangladecór sáhara loi e ham iín gorédde. Héndilla thaimor mazé e Rohingya koumolla arókkan bodda nuksanir hóbor. Goto 4 tarikor mazé uggúa Rohingyar fua zibár mobailor mazé Pakistanor TTP tonzim loiyaré taallukat raké hotábattára hoó hén hoi gireftar goijjé Teknafottú. Takid goijjé dé thaimor mazé yá uggúa muhajirin Rohingya kemot táke dé endilla zadi murar Muhammadullah nam. Ehón foijjonto decót gór dhaáil loiyaré taallukat asé dé karwai híyan loiyaré Teknaf thánar mazé gireftar gorí raikké hoi Bangladecór kessú midiya ókkolor mazé leikké dé asé. Híinoré loiyaré e nazi Mog bagir midiya ókkole lamba gorí duniyar muúntu zútha misá gorí bicí dhoilla hóbor ókkol lekédde asé. Hákikotor mazé e kessú WhatsApp or mazé ar ehón internet, social media r dour, fottí zonor mobailot ze zendilla cis fosón goré, héndilla cis kessú táke, kessú automatic download ói zagói, mobailot save ói zagói, ar kessú saiyé dé héndilla, search goijjé dé héndilla cis fa. Iín beggúlun Rohingyalla bóliyaré gair kanuni hísafe hás gorí zar nozoror mazé zalla noforot aái zagói, híba zodi zendilla behétor bála óibo goi, honóttor mazé híbaré behétori loi nozor loiyaré nosá, héndilla hálot Rohingya muhajirin kemor mazé, hás gorí Bangladecor mazé ehón óigiyé goi. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór Home Minister Salahuddin Ahmedor torfóttu ehón muhajirin Rohingya kemor mazé asé dé Rohingya ókkolólla bóliyaré dec duniyaiye, hás gorí Amerikaye oddók foijjonto fon hom gorí félaiyé. Ziyánolla muhajirin Rohingya kemor mazé asé dé 14 lak foijjonto Rohingya ókkolór zindigi mummikkalla bicí hótara halot foida óibo dé yíanoré hoiyé. Ar ehón foijjonto Salahuddin Ahmedor hotá mutabek insáni zoruriyat Rohingya ókkolólla fura goríbolla bóliyaré UN or ar dec duniyar modotor bicí zorurot dé yíanoré hoiyé. Yárbaade hás gorí beggúnottú aró bicí manúic asé dé ekkán cóñço Bangladec, ziyánot nizor manúic nuaçer, héen thaimor mazé yó eto bosór lóti edún Rohingya ókkolóre fana diyé dé yíanoré hoiyé. Ar hotábattára iín UNHCR or High Commissioner loi intarviur cókolor mazé hoiyé dé hotá iínoré hóborot leikké dé ettú zana giyé. Aró bicí hotá ókkol hoiyé dé asé, hás gorí ehón Bangladecór ekonomik, Bangladecór hálot ó nazuk ziínolla bóliyaré ehón Rohingya ókkolór mamalar uore dhoóñr ekkán fuñza bóro giyé dé héndilla hálot Bangladecólla foida óiye dé yíano hotábattárattú zahér óiye. Ehón foijjonto UNHCR or High Commissioner e hóusla diyé dé 20 tarík Mer mazé uggúa bodda Rohingyalla program óibo, program híbar mazé yó join ham hísafe Rohingyar issue yíanoré tulíbo dé yíanoré yó hoiyé. Soledde hálot iín beggúnoré muúntu rakí Bangladecót mummikkalla Rohingyar hálot beétor noóibo dé yíano daházar. Fúnoiya buzíya Rohingya báibinain beggúnoré assalamu alaikum.